Jude Africa program anyanchwa ase eubi omoire eubi eye chichuba marangeti obochafu bwakira aina nobore gigaiga moina ne skuru ya Nyanchwa Special School igo twachira kogikeria egetambo kereke kia okobeka eubi kiorera buna sesende yonsi etang'aini eti igo twamanyire naende ng'a oboremo obo nigo bore obwo omonyene naende oboremo obo yarekanire ng'a bono esegi yasoire ng'a omonyene nigare omosani bwomo orayi orengo bono erinde komorusio erinde oboremo obo bogende ase oyo obotagete nigo aretire kobeka eubi eye iga twaboririe omogabana boigo anyare korusia eubi eye iga ase chinse 24 buna chikoera nkotini tokoumerana naende eywo ere abuse of office ase ogotatumeka richiko buya na koribwatia buna rigoteba mbuya mono. Muna oyo mintaikire gokwana igoro y'obochafu obo naende muna omogabana achete akareta ebiragitaga bigatagora orubago rwabekira akaimura obochafu obo gaiga bwareteire abana baito b'esukuru ya Kisii Special omochando na abantu bamenyete ng'a moroche chinyomba chirang'ega abantu bamenyete chine chinyomba Nyanchwa ene estate asa abantu abange bamenyete bari bakora ebiashara etown na bari barikire national government entate gokoboria momura bwarati onye gwatagete